2022 ni Zogam Media, Zogam TV episode gukna kipan thei. Inah hih paninah Zogam Media ngakla hong en, tha hong pia a kuamah peuh tungah hunpha cinah hong muak ung. Kei Nang Khan Khup hing. Tuninah kei tawh hong kithuah khawm dinah Pu Hau Mung, Pu Joseph Lian Bawi tawh Zogam TV ah hong kihel khawm ding hi ung. Zogam Media pen ZPCC, ZRA Eastern Command i Information and Publicity paninah kal nih inah khatvei ta hong kibawl ahi hi. Ngeina banginah tuni Zogam TV program sungah thuthak le thuthang genna, thului le thuthak simna, holimna le sandan muhdan kikupna, interview and talk show cih bang daninah kinei ding hi. Tuni inah thuthak le thuthang genna khatna thuthak lak tom, nihna US ASEAN Summit thu, thumna SAC galkap kumpi le mualtungmi thautawi kipawlnate kimuhna, Spring Revolution le Mizogam khamtheih buaina cih thuthakte le thuluite tuninah Zogam TV paninah simkhiatna hong nei ding hi ung. Thuthak tomkim tangkona keimah inah hong nei suak hi pah ning. Khatna, US kumpi gamdang lam zumpi inah US ASEAN Summit a kibawl hun sung tawh a kituakin NUG kumpi Foreign Minister Daw Zima Aung San uh a Myanmar gam thu tawh kisai kikupna neihpih thei uh hi. Daw Zima Aung in May kha 12 ni-in US kumpi Deputy Secretary of State Wendy Sherman tawh kimu masa a, Myanmar gam dinmun, NUG kumpi mabante, ukna buluh galkap kumpi gitlohna le ngongtatnate kicing takinah kuppih thei hi. NUG kumpi pen Myanmar gam kumpi dingin US kumpi in a hong ciapteh nadingun a kuppih hiam cih thu RFA tanu khatin a dotteh, tua bang thu kuppihna le ngetna cih bang nei keng, ahi zongin hong zindo dan uh, hong muak zia uh, NUG in kumpi khat hi cihna tawh kibang a, NUG kumpi dinmun le nasepnate hong thusim mahmah uh a, US kumpi in tha hong pia mahmah hi cih kilang hi cin gen hi. Daw Zima Aung inah US kumpi ulian tuamtuamte le ASEAN gam makai tuamtuamte tawh zong kimu thei a, Myanmar gam thu limtakin kikuppih thei hi. ASEAN kipawlna chairman le Myanmar gam tawh kisai amai special envoy tawh bel kimuh theihna ngah nai lo hi. ASEAN gamte sung panin tutung NUG kumpi dinmun le maban a thukimpih Malaysia gam foreign minister zong a tuaminah kimuhna le thukupna nei thei uh hi. Tua mah bangin Myanmar gam panin a taikhia US gam a tung NUG kumpi le CRPP pawl sung a panmun le makai a tuamtuamte U Man Win Khaing Than, U Aung Kyi Nyunt, U Thin Lin Aung tawh zong a mimalin kimuhna le ankuang umkhopna nei thei hi. Daw Zima Aung pen tu laitakinah US gam sungah a tam laitak hi. Thuthak nihna, SAC galkap kumpi sapna bangin Senior General Min Aung Hlaing tawh kimu-in kilemna thukum dingin Shan minam thautawi kipawlna a hat pen khat ahi RCSS SSA makaipi General Yaw Thet le a pawlte May kha ni 19 ni-in Naypyidaw khuapi tungta uh hi cih thu Zogam TV tanute tung pan kiza hi. SAC thupulakna sungah mualtungmi thautawi kipawlnate tawh khatkhatin kimuhna pen May kha 20 ni a kipan kibawl a, a masa in RCSS SSA pawl tawh kimuhna kinei zo hi. Ni thum hal simin a bantakin kimuhna kibawl ding hi ci hi. SSA le SAC kimuh khit ciangin thautawi, SAC tawh kimuh ding thautawi dang kuate zong kaih inah ni thum hal inah khatvei ta kimu ding cih pulakna gen uh hi. SAC kumpi tawh a kimuh sawm thautawi kipawlnate lakah Shan minam RCSS SSA, Karen minam sung paninah DKBA, Karen minam sung paninah KNU, KNLA PC, Pau minam sung paninah PNLO, Mon minam sung paninah NMSP, Rakhine minam sung paninah ALAP, Lahu minam sung paninah LDU, Wa minam sung paninah UWSA, Maila paninah NDAA, Shan minam SSPP pawlte ahi hi. Hih Kachin minam KIO, Karen minam KNU le Chin minam CNF pawl in a kah loh ding thu pulakna bawl uh hi. SAC galkap kumpi le mualtungmi thautawi kipawlnate kimuhkhopna tawh kisai thuthang khawk news article section sungah zong hong kigen beh lai ding hi. Thumna, NUG kumpi in a bawl bawnsum kholna laipi a zuak dingin a kicial mi minthang Pan Solo in kitelkhialhna hang tawh bond agent ahihna panin a ka khawl hi cin May kha 17 ni-in tangko hi. Hih thu tawh kisai in NUG kumpi uliante le NUG nasemte kikal a kitelkhialhna hi cin Minister U Tin Thawn in hilhcianna bawl hi. Hih NUG bond pen Zomi sungah zong gam a ding deihsakna tawh a lei mi tampi om cih thu Zogam TV thukante tung panin kiza hi. NUG bond pen tuzawh kum 2 cianga kimang ding hi a, bond a kilei zahzah kum 2 a cin ciangin NUG kumpi in din kik ding hi cih thukimna ahi hi. Bond sumkholna laipi a kikhawng teng tung panin ah a kingah sum le paite pen Spring Revolution a lawhcin nadingin a kizek ding hi a, tuzawh kum 2 sungin Spring Revolution a lawhcing dingin kilamen ahih manin a lawhcin khit ciangin NUG kumpi ahih kei leh mipi teel Myanmar kumpi in tangpi neihsa sum le paite tawh hih bond laipite tan kikin loh kik ding hi cihna ahi hi. Lamkhat panin mailam hun ciangin NUG kumpi ahih kei leh mipi teel kumpi a kah ciangin Myanmar gam in a neih ding sum le paite ahih kei leh tangpi neihsa sum le paite pen tulaitaka Spring Revolution a dingin a kizang khol dan hi cih thei ahi hi. Bond zuakna tungtawnin a kingah sum le paite pen mailam hun a tangpi sum zatkholhna a hong suak ahih manin kum 2 sungin NUG kumpi in thuneihna ngah zo lo hileh hih bond sumkholnate bangci ciangin nungta ding cih thu kician nai lo hi. NUG kumpi in gualzawhna a hong ngah a leh tulaitaka bond sumkholna laipi a lei khat teng sungah Myanmar gam in sum a lei tawi hi cihna hi leuleu hi. Pawlkhatte a dingin Myanmar gam a ding deihsakna tawh ama mimal aituam sum a lei tawisak hi thei dinga, pawlkhat a dingin bond laipi a man a kikhansak a leh sum metbawlna zong hong suak thei ding hi. Tua ahih manin hih NUG bond pen a mawkmai thei sum ahih bangmahin sum tuhna zong suak thei hi. Hih dinmun nih pen NUG kumpi in a gualzawhna a ngah le a ngah loh tungah kinga ding hi ci-in sum tuhzia lam a thei mi pilte in gen uh hi. Thuthak a lina, Sagaing gamke sung tenga PDF pawl in gambitna lakzawhna gamhuam Township 19 ah kallak ki-ukna thukhente kiseh zo hi cih thu May kha ni 19 ni-in ah NUG kumpi in tangkona bawl hi. NUG kumpi in Sagaing, Chin, Kaya gamkete ah kallak ki-ukna kiphut zo hi cih thu a tangko zo sawt simsim ta hi. Karen gam sungah bel Karen minam thautawi kipawlnate theihpihna om loin NUG kumpi in kallak ki-ukna a hong phuh loh nadingun KNU pawl in thupulakna bawl ngei hi cih thu Zogam TV thukante tung pan kiza hi. Thuthak ngana, Zogam lamah Zogam Charter siksanin Zogam kallak ki-ukna phuhna maivan kizom toto a, tua kipanin ah a zah tampi in kikhan ding hi cih ZPCC makai Zogam galkap Eastern Command mangpipa Colonel Marson gen hi. A beisa kal nih sung teng Zogam galkap sungah ki-ukna tawh kisai thusinna le panmun kikhelhna bawlna kinei a, tua kipanin a beisa a Zogam ki-ukna phuhna maban kizom kik thei ta ding hi ci hi. Galkap mangpipa in a genna ah, a masa in Tedim District sung teng Zogam ki-ukna tawh kivaipuak zawh nadingin kingim masa hi. Kal masa dingin a beisa hun sungin Tonzang gamhuam Meitei gun nitumna lam khua tengah Zogam ki-uk nadingin hausa upate tawh kimu in khua le tui kivaipuak zia kihawmpih zo hi. Tua kipanin Tedim gamhuam Meitei gun nitumna lam tengah Zogam ki-ukna a kiphuh zah nadingin gamvanna maban kizom dinga, hausa upa, khuanu khuapa, khangno makaite tawh kimu in Zogam Charter siksan in khua le tui kivaipuak zia kikhung ding hi cih thu hong gen cian hi. Gukna, a beisa May kha ni 18 ni nitaklam nai 3 pawlin CNF, CNA gamnuai thautawi mi li Zogam Bukphil khua zukhamsa in lut uh a, a paina kongzing tengah thau lawn kawikawi in khuasung teng zaukap uh ahih manin inn ngak numei naupangte kipatau mahmah hi cih thu Zogam TV thukhanten thu hong puak uh hi. Tua gamnuai thautawi migilote in a neikan loin vok khat kaplum uh a ciahpih uh hi cih thu zong hong gen beh uh hi. Sagihna, Tedim le Tonzang gam sunga gamtang PDF nam thautawi gamnuai mi kipawlna pawl giat le Zogam sung pan 2020 kum kitelpi sunga NLD party min tawh telcing MP nga teng kimuhkhopna khat May kha 17 ni-in bawl uh hi cih thu Zogam TV thukhante tung pan kiza hi. ZRA Eastern Command Zogam galkapte tawh a kilawmta tua kimuhna sungah a kihel thautawi kipawlna makai khatin a genna hih kimuhna pen khat le khat kimeltheih nading le operation bawlna khat le khat kisukkhak loh nadingin kitheihsakna neih ding thu kikupna a nei hi ung ci hi. Gama ding vaihawm thupi hawmna hi kei in a thu in hong sam uh ahih teh ci-a a kah ka hi uh hi cih thu zong Zogam galkap mangte tungah theisak hi. Hih kimuhna ZRA Eastern Command Zogam galkapte zong a kihel theih nadingin kizol bawl hi ci-in social media tungah kipulak ahih manin tua thu tawh kisai a man mah hi hiam ci-in Zogam TV Facebook tungah thu hong kidong hi. Hih thu tawh kisai in Zogam galkap mangpipa kidot ciangin kongzing le social media tungah zuauphuah ding haksa a sa lo mi pawlte kampau hi inteh. Ko tua bang thu thei kha kei ung. A beisa hunin zong ICNCC vai ahi zongin Chin State sunga thautawite tawh kisai vaite ahi zongin vai khat peuhpeuh hawm uh ciangin a thunungah ZRA galkapte zong a kisa phangin hong kihel lo uh hi ci-in zuau thu mah tawh phuak tawntung uh hi. Chin State sunga thu tawh kisai vai khat peuhpeuh ah ZRA galkapte bek hi lo ZCD party zong kisam zel a hong kihel nuam lo uh hi cih bangin tangpi tungah zuau thu a phuak tawm thei zel mah uh hi. Tuni ciangciang Zogam sunga ukna buluh Kawl galkapte a do ding cih thute paulapa Zogam sungah a ngongtat numei naupang a lauthawngsak thautawi gamnuai mi kuamah tawh kithuza ngei lo hi ung ci-in kiciantakin ah hong gen hi. Zogam galkap mangpipa in ZRA Eastern Command pen Zogam Charter a tangtun nadingin ma a kipang hi a, Zogam Charter sunga kikhung thumeilette bangin Zogam sungah Zomi min tawh minam galkap khat bek om ding hi cih thumeilet kiptakin a kilen tawntung ahi hi ci-in hong gen beh hi. Tunah thuthang simna hong nei suak ning in ah, US ASEAN Summit thu. ASEAN kipawlna sunga kihel gam 10 teng a diakin Myanmar gam a ding a thupi mahmah khatin a kingaihsun US gam makaipite le ASEAN gam makaipite kimuhna US ASEAN Summit pen a beisa May kha ni 12 le ni 13 ni sung tengin ah US gam Washington DC khuapi ah lawhcing takin ah bawl zo hi. Hih US ASEAN gam makaipite kimuhkhopna sungah Myanmar gamtang in gam makai ding kuamah sam lo a, Myanmar gam makaipi tutna ki-awngsak hi. ASEAN kipawlna sunga kipawlna gam 10 sung pan Myanmar gam sim loh gam kua panin makaipite kihel uh hi. Tutung kimuhkhopna pen US gam le ASEAN gamte kikala vai thupite tawh kisai pankhop a pankhop theih zawh uh kum 45 a cin kum tawh kituak a, US ASEAN Summit min tawh kimuhkhopna a sawmveina zong ahi hi. US ASEAN Summit sungah ngeina mah bangin US gam le ASEAN gamte tawh kisai leitung buppi vai, gamvaite le tualsung vai tampi kikumkhawm thei uh hi. Tua sungah Myanmar gam thu tawh kisai thulu khatin nei-in limtakin kikupna kinei hi ci-in thupulakna sungah gen uh hi. Myanmar gam tawh kisai in US ASEAN Summit a kah gam makaipite thukimna teng a khiatna a kinai thei pen dingin hong sim ning. Myanmar gam sung a gam buaina tawh kisai in ka lung uh himawh mahmah takpi hi. ASEAN Five Point Consensus kici Myanmar gam tawh kisai ASEAN gamte in 2021 kum April kha 24 ni-a a kithuminna thunga teng pen Myanmar gam in a zuih le zuih loh thu en kikin kikupna ka nei uh a, kithuminna teng khempeuh a hun lapin kicing takin zuih nadingun ka lunggulh uh hi. Myanmar gam sunga tangpi tangtate khualna tawh Myanmar gam sunga buainate a ven nadingin ASEAN kipawlna min tawh hanciamna le ASEAN kipawlna chairman palai pipa in kilemna le kimuanna a om theih nadingin a hanciamna mabante kizomsuak ding uh hi. Ka zomsuak ding uh hi. ASEAN kipawlna chairman palaipi in Myanmar gam sungah kilemna le kimuanna a om theih nading a hanciamna ah gamvai tawh kisai kinahvawh pawl tuamtuamte tawh suakta takin kimuh theih nadinga kipan cimawh dongtuakte huhna hawmkhiatna deidanna om loin a kisam takpi tengin a ngah theih nadingin ka hanciam ding uh hi. ASEAN gam sung tengah kilemna le kipkhona a om nadingin mah kipang zomsuak dinga Myanmar gam sungah ngongtatnate thakhat thu in khawlin a kiman gam makaite le gamdang mite manlang takin a kikhahkhiat nadingin ka ngen uh hi. Myanmar gam sungah kilemna a om nadingin thudam tawh hanciamna pen a beisa hanciamna sangin a zahnin hahkatin ASEAN thumeilet sunga kikhung human rights le fundamental rights cihte siksanin ma ka pangkhawm ding uh hi. Myanmar gama ding vaihawmna le hanciamnate ah pankhopna a om theih nadingin ASEAN chairman palaipipa, Special Envoy of the ASEAN Chair le UN thuvanpi palaipipa, Special Envoy of the UN Secretary General of Myanmar kikala a sepkhopna uh thupi sa in ka muak uh hi. Myanmar gam tawh kisai-in US ASEAN Summit a kah gam makaipite thukimpihna tua teng hi in, hih thukimnate tungtawnin US kumpi le ASEAN kipawlna in bangci bangin hong kalsuan ding uh ahi hiam cih thu Myanmar gam mi khempeuh in kimitsuan mahmah hi. Hih thukimna tawh kisai a kisittel ciangin US gam in Myanmar gam sunga buainate tawh kisai-in ASEAN kipawlna tungtawnin hong van sawma ASEAN Five Point Consensus cih thukimna thunga teng mah siksanin nei uh hi. Hih ASEAN Five Point Consensus cih kithuminna thunga teng zong hong sim ning. Hih kithuminna pen Kawl galkap kumpi in a ukna buluh khit uh ciangin ASEAN Summit sungah Myanmar gam buaina tawh kisai thukikupna nei uh a, tua thukikupna sungah Kawl galkap mangpipa zong kah in 2021 kum April kha ni 24 ni-in kithuminna bawl uh ahi hi. Tua kithuminna teng pen ASEAN gam makaipi tengin Myanmar gam tawh kisai-in hih bangin kithuminna ka nei uh hi. A masa in Myanmar gam sungah ngongtatna khempeuh thakhat thu in kikhawlpah dinga pawl khempeuh in nakpi takin kidawm ding hi. A nihna, gamvai tawh kisai a kinahvawh pawl khempeuh in thudama masuanna a om theih nadingin tangpi tangta ading deihsakna tawh thukhuala kikupna bawlpah ding hi. Thumna, thukhual takpi in kikupkhopna a om theih nadingin ASEAN thuvanpi Secretary General huhna tawh ASEAN kipawlna chairman in a kikalah vanin panpih ding hi. A lina ah ASEAN kipawlna in gambuaina hangin cimawh dongtuakte huhna Humanitarian Assistance, AHA Center, Asian Humanitarian Assistance Center tungtawnin pia ding hi. A ngana gamvai tawh kisai a kinahvawh pawl khempeuh tawh a kimu dingin ASEAN Special Envoy, ASEAN palaipite Myanmar gam hawh ding hi. ASEAN Five Point Consensus a cih pen tua teng hi. Myanmar gam sunga buaina tawh kisai-in US ASEAN Summit pan ahi zongin, ASEAN Five Point Consensus siksanin ahi zongin, UN kipawlna le US gam in ASEAN kipawlna makaipite thuvanna tungah kinga in ASEAN kipawlna a madawk dingin suan uh hi. ASEAN Five Point Consensus kithuminna a khun zawh uh kum khat a cing khin hi a, a beisa kum khat sung teng SAC kumpi in kithuminna khat zong zui lo uh hi ci-in ASEAN kipawlna sunga kipawlkhawm gam a tamzawte le US kumpi in mawhsak uh hi. Tua kithuminnate tu mah in zuih pah dingin thudam tawh tuni ciang mah tawsawn uh hi. A langkhat ah NUG kumpi le NUCC pawl in a masa lamin SAC kumpi pen mipi tel kumpi hi lo ahih manin Myanmar gam thu tawh kisai-in ASEAN in a kimuhpih ding zong hi lo hi. ASEAN Five Point Consensus cihte ukna buluh galkap kumpi in cikmah in zui lo ding uh hi ci-in ASEAN mapanna zong muang zo lo uh hi. Tua mah bangin SAC kumpi in a kithumitna sunga kikhung thute bangin gamvai tawh kisai a kinahvawh pawl khempeuh tawh kimu ding cihte, a kiman gam makaite khah ding cihte, ngongtatna khawlpah ding cihte zui peuhmah lo uh a, kum khat sung paulap zongin ASEAN Five Point Consensus thusim het lo uh hi. SAC kumpi in ASEAN Five Point Consensus kithumitna ka zui mah uh hi. Mualtung mi thautawi kipawlnate tawh ka kimu ding uh hi. Gam makai kiman om lo a, a thukhun palsat a mawhna a nei a kiman bek om hi. Myanmar ki-ukna thukhunpi a palsat kipawlnate le makai khatpeuh tawh kimuh kul lo hi. Galkapte ngongtat lo a, migilote a kido hi bek hi. A ngongtat pen thautawi gamnuai mi PDF migilote hi zaw hi ci-in paulap zongin kimansak mahmah uh hi. Tua mah bangin NUG kumpi lampan pawl in zong hih ASEAN Five Point Consensus kithumitna pen kizui lo ahih manin kimanna om nawn lo hi. ASEAN kipawlna in Myanmar gamvai a lunghimawh a leh ko NUG kumpi tawh hong kimuhpih in Myanmar gam kumpi in hong sang uh henla kikum khawm leng Myanmar gam sungah kilemna om baih zaw ding hi ci hi. Hih bangin Myanmar gam buaina pen a ciangciang pan muhna le sandan a kibang lo le dinmun kibang lo tawh a kikalsuan ahih manin tangpi tangta dingin lungkhamhuai mahmah hi cih thu Zogam TV thukante in kimukhia hi. Tuna thuthang simna a ban Pu Hau Mung in ah hong zom ding hi. SAC galkap kumpi le mualtungmi thautawi kipawlnate kimuhna. Thuthuk thuthang sutna khawk sungah hih thulu pen khen nih suahin khen masa teng tuni-in kong sim ningin khen nihna pen a kik Zogam TV tangkona sungah kong sim kik nung. Tutung Zogam TV thuthak Tomkim Cing tangkona sung a kigen SAC galkap kumpi le mualtungmi thautawi kipawlnate kimuhna thu tawh a kizomin Zogam TV editor pawl in hih kimuhna le tulaitak a mualtungmite dinmun khinkhaina thu ngaihsutna le sandante thuthuk khawk sung pan hong tangko nuam ung. May kha ni 20 ni-in SAC galkap kumpi, galkap mangpi, Commander in Chief of Defence Service Senior General Min Aung Hlaing in Sian minam thautawi kipawlna a hat pen khat ahi RCSS SSA makaipipa General Yaw Sheik le a pawlte tawh kimuhpihna bawl zo uh hi cih thu media tuamtuam pan in kimu thei hi. SAC kumpipa le RCSS SSA pawl kimuhna tungtawnin gambup kilemna ding lang nih tuakin nakpi takin hanciam semsem ding, khat le khat kitelsiamna le kimuanna a khan semsemna dingin a kithuk kim uh hi ci-in RCSS SSA pawl makaite in gen uh hi. Kawl galkap mangpipa in gambup kitelna dingin mualtungmi thautawi kipawlna khempeuh tawh keimah mah in khat le khat maitang kimu in thukikupna ka neihpih ding hi. Gambup kilemna ding a deih mualtungmi thautawi kipawlna khempeuh kisam hi ci-in April kha 22 ni-in a tangko hi. SAC kumpi thusapi a sem General Zaw Min Tun in May kha ni 20 ni-in media-te tung a genna ah mualtungmi thautawi kipawlnate in Myanmar gam panin suahtakna dingin tuankhia lo ding cih thukimna a neih uh leh amau gam amau mah in uk theihna self determination le amau gam sungah suakta takin thukhun theihna self determination cihte kipia thei ding hi ci-in vaikha hi. Daw Aung San Suu Kyi makaihna tawh a kibawl 21 Century Panglong khawmpi sungah zong mualtungmi thautawi kipawlna pawlkhat in Confederation dinmun a gen om hi napi Myanmar gam sung pan suahtakna la lo ding, tuankhia lo ding cih thukimna bawl nuam lo uh ahih manin Confederation dinmun a kipia thei lo hizaw hi ci-in gen beh hi. Kawl galkap mangpipa tawh gambup kiteelna dingin maitang kimuhin thukikupna a nei dingin NCA thukimna a bawl kipawlna 10 sung pan sagih in minkhumna bawl uh hi. NCA thukimna mualtungmi thautawi kipawlna 10 kim sung pan kipawlna thum in minkhumna bawl uh hi. Kawl galkap mangpipa tawh a kimu dingin minkhum thautawi kipawlna vekpi 10 hi ci-in SAC kumpi thusate in gen uh hi. Min a khum lo teng sung pan thautawi kipawlna thum in ka kimu kei ding uh hi ci-in thupulakna bawl uh hi. Unau thum ci-in a kithei a hat pen pawl sung a kihel thautawi kipawlna thum in ka en toto ding uh hi ci uh hi. Myanmar gamvai tawh kisai-in buaina pen a kiciang toto bangin sah mahmah ta a, mualtung mite in bangci bangin bang lampi tawnin kalsuan ding cih pen leitung tangthu ah a kituak kha ngei lo thu a kithei ahih manin a telhak mahmah dinmun hi mah hi. Mailam kalsuan theihna dingin tangthu a ki-et kik ciangin tunai 2021 kum February kha sunga ukna buluh Kawl galkap mah kumpi in lamdungah thudam tawh lungphona a bawl mipite pen gongtatna tawh bawlsia in thaui thautang tawh kap uh ahih manin khangno Generation Z tampi takin thaui thautang mah tawh tawi-in langdona armed struggle ahih kei leh Spring Revolution kici thagum hatna suanga langpanna hong pankhia uh ahi hi. Khangnote lam pan thaui thautang tawi-in langpanna hong om ciangin a nungzui dingin NUG kumpi in zong 2021 kum September kha ni 7 ni-in thaui thautang tawh ukna buluh galkap kumpi do ding ahih kei leh thagum hatna suangin galkap kumpi a hemkhia dingin D-Day ci-in ah gal hong phuang uh hi. NUG kumpi in thagum hatna suangin gal hong phuang pen Spring Revolution tha a pia mipi tampi le khangno Generation Z pawl in tha ngahin lawp takin a muak uh hangin mipil misiam tampi in mipi tel gam makaite dinmun tawh NUG kumpi in thagum hatna a suan pen gamvai kalsuan zia sungah kilawhcing zo lo ding hi ci-in a um zong om hi. Thagum hatna suangin galkap kumpi a do pawl a om mah bangin mipi in a tel kumpi khat hihna tawh NUG kumpi in bel thagum hatna suang lo a thukhun le thudam tawh leitung bup a gam tuamtuamte panpihna siksan in kalsuan hileh lawhcing thei zaw ding hi kici hi. Thagum hatna suang om dinga a tuamin thu tawh a pang kumpi om ding hi cih pen hih thului a gelh editor pawl in zong a san theih kalsuan zia khat ahi hi. Ukna buluh Kawl galkap kumpi pen thagum hatna suangin hepkhiat ding hanciamna Spring Revolution pen thaui thautang mah tawi-in mualtung mite thuneihna le self determination a nei gamkek ngah theihna ding hanciamna tawh hong dinkhop ciangin mipi tampi in mualtung mi thautawi kipawlnate dinmun kitel lo ahih manin hawmthawhna mawhsakna a hong om bangin a langkhatah mualtung mi thautawi kipawlnate in zong NUG kumpi muanzawh lohna hangin pankhop theih lohna zong hong om veve hi. Kawl galkap kumpi a do himhim nuam pawlte in mualtung mite lunggulh thuneihna le gamkiukna telcian lo uh ahih manin tua deihna le lunggulhnate pen kumpi khat in a piak theih ding Satan bang dan ciangin neusek in sansak kha uh ahih manin amau tawh mah a pangkhawm theih pah dingin lam-en uh hi. Mualtung mi thautawi kipawlnate lunggulh pen ukna buluh Kawl galkap kumpi hepkhiat ding ciang bek na hi lo hi. Tua banga mualtung mi lunggulh Satan pen kumpi khat in a hawm theih ding Dan khat in ngaihsutna pen a khang a khangin Myanmar gam a ukcip dictatorship in Kawlpi pan bekin hamphatna a hawmkhiat zia le nampi khat bek ahih kei leh Central kumpi khat bekin mualtung mite tungah hamphatna hong hawm thei ding hi cih sal a vaipuak zia bek mah a kitel man na hizaw hi. A taktakin tuhunah a kihah gen mahmah nidangin a kilipkhap zawzen federal democracy dan cih pen a kibelpawl gampi khat a lamkhawm ding a a kithawi gamkekte ahih kei leh minam tuamtuamte in a neih uh Satan ahi a pianpih uh minam thuneihna amau gamkek ciat uk theihna self determination le amau gamkek ciat kivaipuak ziate self determination sung panin Satan bang cia eukhia in a kibelpawl ngampi tungah tua Satan neu limited power, reserve power ciang ap kik ding ahih kei leh thuneihna bang teng pen khenkhia in a kibelpawl gampi tungah hawm kik zaw ding cih kivaipuak zia hizaw hi. Federal cih ciangin kumpi khat ahih kei leh minampi khat in a hawm Satan va sang ding cih hi lo zaw a, i neihsa Satan sung pan gambup ading bangzah piakhia ding cih hizaw hi. A kibelpawl gampi tungah i neihsa thuneihna Satan sung pan a kiciangtan Satan pawlkhat a kipiakhiat khit ciangin a om lai a cian lai thuneihna Satan residual power teng gamkekte ahih kei leh minamte in a nei paisuak ding hizaw hi. Satan a hawmkhia ding pen gamkekte ahih kei leh mualtung mite hizaw a Satan hong kihawm ding hi lo hi ci-in federal lam pilna siamna a nei Zomi mipil khat in gen hi. Tua ahih teh tu laitaka Myanmar gam buaina sung pan mualtung mi thautawi kipawlnate ahi zongin mualtung mite a diakin mualtung Zomite in bang lampi tawnin Zogam Satan teng Zomite neihsa gam le leitang minam thuneihna bangci bangin kizek thei ding hiam? Bangci bangin kilenkip zo ding hiam cih thuthukpite limtakin ngaihsunin kalsuan ding kisam mahmah hi. SAC galkap kumpi le mualtung mi thautawi kipawlnate kimuhna thulu tawh thuthuk simna khen masa hi ciangin hong khaktan ing. A om lai khen nihna pen a kik ciangin hong sim ding hi ung. Tun thuthang simna khawk sung pan a nunung pen dingin Laikung Min Zogam Tangval tawh Facebook tungah Zogam galkap khat in a gelh Spring Revolution le Mizogam khamtheih buaina thulu tawh thumong khat hong sim ning. Spring Revolution, Mizogam khamtheih buaina. Myanmar gamah SAC galkap kumpi in ukna khempeuh hong buluh kik ciangin mipite le kumpi nasem a kuamah peuh thangpai lua hi theihna ciatah galkapte kilangpang pah hi. Mipi lungphona pan kipan masa in pawlkhat CDM, Civil Disobedience Movement lut in pawlkhat in thau tawh do hi. Gamsung gampua gamthumna panin CDM huhna kipiate kizom suak zo lo hi. Thautawite zong kuaman sumkhak den zo sam lo ahih manin sawk theihna teng sawk kul ta hi. Thautawi a liam cimawhte, CDM lutte le mipite Kawlgam sungah bit nawn lo kimat ding lauhna tawh tai theihna ah kitai hi. Chin State pan a nai pen Mizoram le Manipur ah a tai tampi tam pen ding hi. A diakin Mizoram in thusiam takin galtaite, CDM thautawite, mipite na sangin omna ding le nek le tak dongah na buaipih pah uh ahih manin i lungdam hi. Hun hong pai toto ciang galtai refugee lakah khamtheih tawh sumbawl hong om a, Mizo gamah khamtheih pung semsem cin Mizo ten hong patau ta hi. Mizo gamah tu tawma khamtheih nambat li cihte a lut tam cih bang hi lo hi. Ahi hang Kawlgam Spring Revolution khit ciang tam sem hi. Bang hang hiam cih leh khatna ah Kawlgamah nasep ngina om nawn lo. Sum ngah baih theihna ding sum metbawlna kizong. Nihna ah CDM huhna pai nawn lo, mimal nuntakna ding khamtheih mah zuak kul. Thumna ah Mizo gam huhna kicing khin sam lo. Kawlgam sung a thautawite mipi lametna sanga hong gongtat uh ciangin sumpia kiam haihai a fan zonna ding nambat li te mah a zuak uh kul ta hi. Thautawi kipawlna ten Kawlgam pan zuak theihtheih zuak dingin Mizoram refugee camp te bel uh hi. Tua pan khamtheihte zuak sawn zel uh hi. A sum ngahte uh tawh lawngman le lawngmam le a tangbom cihte Mizo gam lam pan ngah theihtheih teng tawh Kawlgam lut kik in ukna buluh galkapte va galphin zel uh hi. Thautawi pawlte fan zonna hang tawh mipi galtaite Mizo ten hong nawhkhiat kik ding lauthawng huai ta hi. Mizo gam in zong SAC maldona a support man beka khamtheih tam a cih uh pen refugee taktakte hang hi lo zaw in thautawi kipawlnate ten refugee camp belkawm le galtai innsapte belkawm fan sum zonna hi cih kitel hi. Zogam TV, Zomi Gam Media panin ah a beisa April 12 ni-in ah Chinland Joint Defence Committee, CJDC in ah ZRA tawh kisai in ah a thusuahna uh ZRA EC lam panin ah dawnkiakna thusuahna le NUG tungah zaksakna a laisuah Kawl lai in ah keimah hong sim ding hing. Zomi Revolutionary Army Eastern Command Headquarters Tedim Zogam. ရက်စွဲ 2022 ခုနှစ် ဧပြီလ 25 ရက်သို့ အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ ပြည်ထောင်စုလွှတ်တော်ကိုယ်စားပြုကော်မတီ အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအတိုင်ပင်ခံကောင်စီ အကြောင်းအရာ CJDC အဖွဲ့၏ ZRA Eastern Command နှင့်ပတ်သက်သည့် ထုတ်ပြန်ချက် 12 ရက် 4 လ 2022 ခု ရက်စွဲဖြင့် Chinland Joint Defense Committee CJDC အဖွဲ့၏ အစည်းအဝေးထုတ်ပြန်ချက်တွင် Zomi Revolutionary Army Eastern Command နှင့်ပတ်သက်သည့် အကြောင်းအရာတစ်ရပ် လုပ်ကြံရေးသားဖော်ပြသည်ကို ထူးထူးခြားခြားတွေ့ရတယ်။ မိမိတို့ ဇိုမီးတော်လှန်ရေးတပ်မတော် အရှေ့ပိုင်းတိုင်း ZRA Eastern Command အကြောင်းကို မဟုတ်မမှန် လိမ်ညာလုပ်ကြံဖန်တီးရေးသားဖော်ပြပြီး ထိုသတင်းများကို ပြန်လည်ကိုးကားမှုပြုကာ ZRA Eastern Command သည် အကြမ်းဖက်အဖွဲ့ဖြစ်သည်ဟူ၍ ပြောင်းပြန်စွပ်စွဲဖော်ပြခဲ့ခြင်းဖြစ်သောကြောင့် ဤထုတ်ပြန်ချက်မှာ CJDC အဖွဲ့ခေါင်းဆောင်ပိုင်း လူတချို့၏ လိမ်လည်ကောက်ကျစ်သော ပြက်ရယ်ပြုစရာ အကြံအစည်တစ်ရပ်ဖြစ်သည်ဟု ခံယူသည်။ တိုင်းရင်းသားလူမျိုးစုများအကြား နိုင်ထက်စီးနင်းပြုလိုမှုဖြင့် အမိဇိုကမ်နှင့် ဇိုမီးတစ်မျိုးသားလုံးအတွက် ဒေသလုံခြုံရေးနှင့် ကာကွယ်ရေးတာဝန်များ ခေတ်အဆက်ဆက်က ထမ်းဆောင်နေသော ZRA Eastern Command ကို မမှန်မကန် လိုရာစွပ်စွဲမှု ပြုလုပ်နေခြင်းအား လုံးဝလက်မခံသည့်အပြင် ထိုသို့စွပ်စွဲချက်အား ပြင်းထန်စွာ ကန့်ကွက်ရှုတ်ချသည်။ ထိုသို့အခြေအမြစ်မရှိ အလိမ်အညာသတင်းများဖြင့် မိမိတို့ ZRA Eastern Command ကို စွပ်စွဲနေခြင်းသည် CJDC ကို ဦးဆောင်သော ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး CNF က ZRA Eastern Command ကို နိုင်ငံရေးအရ ထောင်ချောက်ဆင်၍ အကွက်ချနေခြင်းဖြစ်ကြောင်း တွေ့မြင်ရသည်။ ဤကဲ့သို့ CJDC မှတဆင့် CNF CNA အဖွဲ့က ZRA Eastern Command အား နိုင်ငံရေးစစ်ရေး အကွက်ဆင်နေခြင်းသည် တစ်နည်းအားဖြင့် တိုင်းရင်းသားလူမျိုးစုများအချင်းချင်း စစ်ကြေညာခြင်း declaration of war ဖြစ်သည်ဟု မှတ်ယူသည့်အပြင် federal democracy ထွန်းကားလာရေးနဲ့ စစ်အာဏာရှင်စနစ် အမြစ်ပြတ်ချေမှုန်းရေး၏ ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ လုံးဝဆန့်ကျင်သည်ဟု ခံယူသည်။ ထို့အပြင် တိုင်းရင်းသားလူမျိုးစုများအကြား အထူးသဖြင့် တိုင်းရင်းသားတော်လှန်ရေးလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များအချင်းချင်း တိုက်ခိုက်မှုဖြစ်ပွားရန် စစ်ကြေညာခြင်းသည် NUCC မှ ပြဋ္ဌာန်းသည့် federal democracy ပဋိညာဉ် အခန်း 1 တွင် ဖော်ပြထားသည့် နိုင်ငံရေးဦးတည်ချက် ရည်ရွယ်ချက်များနှင့်လည်း လုံးဝဆန့်ကျင်သည်။ သို့ဖြစ်၍ CNF CNA အပါအဝင် CJDC အဖွဲ့သည် မြန်မာ့နွေဦးတော်လှန်ရေး အောင်မြင်ရေးအတွက် ဟန့်တားပိတ်ပင်သည့် အဖွဲ့များသာဖြစ်ကြောင်း ထင်ရှားပေါ်လွင်သည်။ နွေဦးတော်လှန်ရေးကို အကြောင်းပြကာ ဤကဲ့သို့ တိုင်းရင်းသားလူမျိုး တစ်မျိုးနှင့် တစ်မျိုးအကြား မတရားရန်စလာခြင်း၊ နယ်မြေကျူးကျော်ကာ စတင်တိုက်ခိုက်လာခြင်းနှင့် ပြည်သူက ZRA စံ comment အပေါ် အမြင်စောင်းနိုင်စေရန် မဟုတ်မမှန်သတင်းများ ရေးသားဖော်ပြနေခြင်း စသည့် CJDC CNF CNA အဖွဲ့၏ လုပ်ရပ်များသည် federal democracy ရရှိရေးအတွက် NUG အစိုးရ၏ လမ်းညွှန်ချက်များနှင့်လည်း လုံးဝမကိုက်ညီကြောင်း တွေ့ရသည်။ ထို့ကြောင့် NUG အစိုးရအနေဖြင့် ဤကဲ့သို့ မဟုတ်မမှန် လုပ်ကြံစွပ်စွဲမှုပြုလုပ်ကာ အခြားတိုင်းရင်းသားလူမျိုးစု လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အပေါ် ရန်စမှုပြုပြီး စစ်ပွဲကြေညာသည့်အဖွဲ့ သို့မဟုတ် အဖွဲ့များ သေချာစွာ တည့်မတ်ပေးကာ ထိရောက်သည့် အရေးယူလမ်းညွှန်မှုများ ပြုလုပ်နိုင်မည်ဟု ယုံကြည်ပါသည်။ မိမိတို့ ZRA Eastern Command သည် ဇိုမီးအမျိုးသားတပ်မတော်ဖြစ်သည့်အားလျော်စွာ federal democracy ပြည်ထောင်စုတည်ဆောက်ရေးအတွက် ညီနောင်တိုင်းရင်းသားများနှင့်အတူ ဟန်ချက်ညီစွာ ဆက်လက်ချီတက်ကြိုးပမ်း ဆောင်ရွက်သွားမည်ဖြစ်သည်။ မြန်မာနိုင်ငံတွင် အာဏာသိမ်းစစ်ကောင်စီနှင့် အာဏာရှင်စနစ်ပပျောက်ပြီး ဇိုမီးတိုင်းရင်းသားလူမျိုးများအပါအဝင် ညီနောင်တိုင်းရင်းသားလူမျိုးအားလုံးက ကိုယ့်ကြမ္မာကိုယ်ဖန်တီးခွင့်၊ ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် ရရှိရေးသည် မိမိတို့၏ ရည်မှန်းချက်တစ်ရပ်ဖြစ်ကြောင်းကိုလည်း CRPH Chairman နှင့် CRPH အဖွဲ့ခေါင်းဆောင်များ၊ NUG ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးအပါအဝင် NUG ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာနတို့ထံ စာဖြင့်သော်လည်းကောင်း၊ တွေ့ဆုံခြင်းဖြင့်သော်လည်းကောင်း တိကျသေချာစွာ တင်ပြထားပြီးဖြစ်သည်။ သို့ဖြစ်၍ CJDC အဖွဲ့မှ CJDC အဖွဲ့ဝင်မဟုတ်သော ချင်းပြည်နယ်တွင်းရှိ ညီနောင်တိုင်းရင်းသားလူမျိုးများအား CJDC မှ ဖိနှိပ်အုပ်ချုပ်လိုခြင်း၊ အဖွဲ့ဝင်မဟုတ်သည့် တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်အင်အားစုများကို ဆန့်ကျင်၍ ရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိ မဟုတ်မမှန်သော သတင်းထုတ်ပြန်ခဲ့ခြင်းကို အမြန်ဆုံးပြန်လည်ရုပ်သိမ်းရန်နှင့် တရားမျှတပြီး ဓမ္မဘက်၌သာ ရပ်တည်ကြရန် တိုက်တွန်းသည်။ Federal Democracy စံချိန်စံညွှန်းနှင့်အညီ ရပ်တည်လိုသည့် မိမိတို့ Zomi Political Coordination Committee ZPCC နှင့် ZRA Eastern Command Zomi National Volunteer ZNV ရပ်တည်ချက်၊ ရည်ရွယ်ချက်နှင့် သဘောထားများ လေးစားနားလည်နိုင်စေရန် CJDC အဖွဲ့အား ကမ်းလှမ်းဖိတ်ခေါ်ခဲ့ပါသည်။ အကယ်စင်စစ် မိမိတို့ ဇိုမီးပြည်နယ် ချင်းပြည်တွင် ပြည်သူကို ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်သူ၊ အကြမ်းဖက်မှုကျူးလွန်သူ၊ မတရားအနိုင်ကျင့်ယုတ်မာသူများမှ နွေဦးတော်လှန်ရေးကို ခုတုံးအဖြစ် အသုံးပြုနေသည့် CJDC အဖွဲ့ဝင် လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တချို့သာဖြစ်သည်။ ပြည်သူပိုင်ပစ္စည်းများကို ဖျက်သိမ်းခြင်း၊ အမျိုးသမီးနှင့် ကလေးငယ်များကို ကြောက်ရွံ့ထိတ်လန့်စေခြင်း၊ အဓမ္မပြုခြင်း၊ ကျေးရွာလူကြီး၊ ရပ်မိရပ်ဖ မိဘပြည်သူများကို ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်ခြင်း၊ ကျေးရွာများတွင် စစ်ရေးပဋိပက္ခဖန်တီးခြင်း၊ အပြစ်မဲ့ပြည်သူများကို လက်နက်ဖြင့် ခြိမ်းခြောက်ခြင်း၊ သတ်ဖြတ်ခြင်း စသည်တို့ကို ကျူးလွန်သူများမှာ CJDC အဖွဲ့ဝင် လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များဖြစ်သည်။ နွေဦးတော်လှန်ရေးမတိုင်ခင်သာမက နွေဦးတော်လှန်ရေးစတင်ချိန်မှ ယနေ့တိုင် CNF CNA ဦးဆောင်သည့် CJDC အဖွဲ့ဝင် လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တချို့၏ ပြည်သူအပေါ် သောင်းကျန်းမှုပြုခြင်း၊ အကြမ်းဖက်မှုပြုခြင်း၊ ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်မှုပြုခြင်း စသည့် ပြစ်မှုကျူးလွန်ချက်အချို့အား ဖော်ပြရသော် နံပါတ် 1 တီးထိန်မြို့ရှိ ပြည်သူ့ဆေးရုံကြီး၌ 2021 ခုနှစ် ဇွန်လတွင် ဗုံးဖောက်ခွဲကာ ကျန်းမာရေးဝန်ထမ်းများကို ခြိမ်းခြောက်မှု။ နံပါတ် 2 တီးထိန်မြို့လယ်တွင် ကလေးသူငယ် အမျိုးသမီးများမှအစ ပြည်သူများအား ကြောက်ရွံ့အောင် ဗုံးထောင်သဖြင့် 2021 ခုနှစ် မေလတွင် ပေါက်ကွဲမှုဖြစ်ကာ အပြစ်မဲ့အရပ်သား ကလေးငယ်တစ်ဦး ပွဲချင်းသေဆုံးရခြင်း။ Sorry နမိုင် စကမုံ။ နံပါတ် 3၊ အငြိမ်းစားလစာဝင်ငွေများကို 2021 ခုနှစ် ဩဂုတ်လအတွင်း မြန်မာ့စီးပွားရေးဘဏ်မှ လုယူကာ ဘဏ်လုံခြုံရေးရဲများကို ပစ်ခတ်သတ်ဖြတ်မှု။ နံပါတ် 4၊ ဇိုမီးအမျိုးသားလူငယ်ခေါင်းဆောင် ကို Moses KT ခေါ် ပူ Moses Kim Tuan ကို အကြမ်းဖက်ဖမ်းဆီးနှိပ်စက်ပြီး ရက်ရက်စက်စက် အရှင်လတ်လတ် မီးရှို့ကာ ခေါင်းဖြတ်သတ်ခဲ့မှု။ နံပါတ် 5၊ တီးတိန်နှင့် တွန်းဇံမြို့များရှိ စာသင်ကျောင်းများကို နေရာအနှံ့အပြား၌ ဖျက်ဆီးတိုက်ခိုက်မှု။ နံပါတ် 6၊ တက္ကသိုလ်ဝင်စာမေးပွဲ ဖြေဆိုကျင်းပနေခြင်းကို နှောင့်ယှက်မှုပြုကာ ဇိုမီးလူမျိုးများ၏ ပညာရေးအခန်းကဏ္ဍတွင် ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေးကို ဟန့်တားပိတ်ဆို့ရန် ကြိုးပမ်းမှု။ တွန်းဇံမြို့နယ်တွင် ဘိန်းစိုက်ပျိုးစေပြီး ရောင်းဝယ်ဖောက်ကားရာမှ ရရှိသောငွေများကို စုဆောင်းကာ တော်လှန်ရေးရန်ပုံငွေအဖြစ် သုံးစွဲမှု။ နံပါတ် 8၊ 2021 ခုနှစ် ဒီဇင်ဘာလအတွင်း တီးတိန်မြို့နယ် ဟိုင်မော်ကျေးရွာ၌ ခရစ်ယာန်သင်းအုပ်ဆရာတော်၏ မိသားစုဝင်များအပါအဝင် ကျေးရွာနေပြည်သူများကို သေနတ်ဖြင့် ချိန်း၍ ခြိမ်းခြောက်မှုပြုကာ ကြမ်းကြုတ်စွာ ကြိမ်းမောင်းနှိပ်စက်မှု။ နံပါတ် 9၊ 2021 ခုနှစ်အတွင်းတွင် ကျန်းမာရေးကြောင့် ဆေးကုသမှုခံယူရန်အတွက်သော်လည်းကောင်း၊ အရေးပေါ်ကိစ္စရပ်အတွက် မဖြစ်မနေ ခရီးသွားလာကြရသည့် ကလေးသူငယ်နှင့် အမျိုးသမီးများအပါအဝင် ပြည်သူများကို တိုင်းငင်းကျေးရွာမှ တားဆီးရပ်နားစေကာ သေနတ်ဖြင့် ခြိမ်းခြောက်မှုပြု၍ ခရီးသွားပြည်သူများထံ ငွေကြေးကောက်ခံမှု။ 10၊ တီးတိန်မြို့နယ် စင်းရဲကျေးရွာနှင့် လင်တောင်တောင်ကျော်ရှိ ကျေးရွာများတွင် ကလေးသူငယ်နှင့် အမျိုးသမီးများကို လက်နက်အားကိုး ခြိမ်းခြောက်ကာ ဒေသခံ အမျိုးသမီးသူငယ်များအား အကြိမ်ကြိမ် မုဒိမ်းကျင့်မှု။ 11၊ ဇိုကမ်အတွင်းရှိ ကျေးရွာများမှ ပရဟိတလူငယ်အသင်းအဖွဲ့များကို လက်နက်ဖြင့် ခြိမ်းခြောက်ပြီး လူငယ်အသင်းပိုင်ပစ္စည်းများကို ဖျက်ဆီးမှု။ 12၊ တီးတိန်မြို့နယ် လိုင်သွေးကျေးရွာလူထု၏ သောက်သုံးရေသွယ် ပိုက်လိုင်းများကို ဖျက်ဆီးခြင်း၊ ကျေးရွာနေပြည်သူများကို သေနတ်ဖြင့် ခြိမ်းခြောက်ခြင်း၊ အတင်းအဓမ္မ ငွေကြေးကောက်ခံခြင်းများ ပြုလုပ်မှု။ 13၊ တီးတိန်မြို့နယ်တွင်းရှိ ဈေးဆိုင်တစ်ခုမှ ဖမ်းဆီးရမိခဲ့သော မူးယစ်ဆေးဝါးများအပါအဝင် ဇိုကမ်အတွင်း၌ မူးယစ်ဆေးဝါးများ ရောင်းဝယ်ဖောက်ကားခြင်းနည်းလမ်းဖြင့် စီးပွားဖြစ် ရန်ပုံငွေရှာဖွေလုပ်ကိုင်ရန် စေခိုင်းမှု။ 14၊ 2021 ခုနှစ် ဒီဇင်ဘာလအတွင်း တီးတိန်မြို့နယ် ဂုတ်စိမ်းကျေးရွာ၌ မိမိတို့ ZRA Eastern Command အား လာရောက်ကျူးကျော်တိုက်ခိုက်မှု။ 15၊ မိမိတို့ ZRA Eastern Command သည် စစ်ကောင်စီနှင့် ပူးပေါင်းသည်ဟု ရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိ လုပ်ကြံဖန်တီးပြီး မှားယွင်းစွာ အစပြုစွပ်စွဲမှု။ အထက်ဖော်ပြပါအချက်များမှာ CJDC အဖွဲ့ဝင် လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များ၏ လတ်တလောကျူးလွန်သည့် အကြမ်းဖက်မှုဖြစ်ပြီး ၎င်းတို့ CJDC အဖွဲ့၏ ထုတ်ပြန်ချက်ပါ အကြောင်းအရာများနှင့် လုံးဝဆန့်ကျင်ပါကြောင်းနှင့် အထက်ဖော်ပြပါ CJDC အဖွဲ့ဝင် လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များဖြစ်သည့် CNF, CNA, ZFU, PDF Zoland, CNO, CNDF, CDM ချင်း နှင့် CDF Huango စသည့် အဖွဲ့များသည်သာလျှင် အကြမ်းဖက်အဖွဲ့စစ်စစ်များသာဖြစ်ကြောင်း အသိပေးအပ်ပါသည်။ မိမိတို့အနေဖြင့် အထက်ဖော်ပြပါ အကြောင်းအရာများ မှန်ကန်ကြောင်း အာမခံသည့်အပြင် လိုအပ်ပါကလည်း အများပြည်သူများ သိရှိနိုင်ရန် ဖော်ပြသွားမည်ဖြစ်သည်။ မိမိတို့ ZRA Eastern Command အနေဖြင့် CRPH နှင့် NUG အစိုးရထံ တင်ပြဆိုပြုခဲ့သည့်အတိုင်းသော်၎င်း၊ NUG ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီး မှာကြားချက်အရသော်၎င်း၊ ဇိုကမ်ပဋိညာဉ်၊ ဇိုကမ် Charter ပါ ပြဋ္ဌာန်းချက်များနှင့်အညီ ဇိုကမ်လုံခြုံရေးနှင့် ကာကွယ်ရေးအတွက် ဆက်လက်ကြိုးပမ်းသွားမည်။ နောက်နောင်တွင် ဤကဲ့သို့ ပြည်သူများကို ရိုက်နှက်ခြင်း၊ ညှင်းပန်းနှိပ်စက်ခြင်း၊ သတ်ဖြတ်ခြင်း၊ စာသင်ကျောင်းများနှင့် ဆေးရုံများကို ဖျက်ဆီးခြင်း၊ ကလေးသူငယ်နှင့် အမျိုးသမီးများကို သေနတ်ဖြင့် ခြိမ်းခြောက်ခြင်း၊ မုဒိမ်းကျင့်ခြင်း၊ အတင်းအဓမ္မ ငွေကြေးကောက်ခံခြင်းစသည့် အကြမ်းဖက်လုပ်ရပ်များကို ဇိုကမ်အတွင်း လာရောက်ကျူးလွန်နေသည့် လက်နက်ကိုင်အကြမ်းဖက်အဖွဲ့များကို ပြင်းထန်စွာ အရေးယူပြီး ဇိုကမ်အတွင်းမှ တွန်းလှန်တိုက်ထုတ်သွားမည်ဖြစ်သည်။ မိမိတို့ ZRA Eastern Command အနေဖြင့် ဇိုမီးအမျိုးသားတပ်မတော်တစ်ရပ်အဖြစ် ခိုင်ခိုင်မာမာရပ်တည်ကာ အမိဇိုကမ်နယ်မြေအား ကျူးလွန်မှုရန်မှ ဆက်လက်ကာကွယ်သွားမည်ဖြစ်သည်။ ဇိုကမ်ခေါ် Zomi ပြည် လုံခြုံရေးနဲ့ ကာကွယ်ရေး တာဝန်များကို ဆက်လက် ထမ်းဆောင်လျက် မိမိတို့ ဇိုဂံသည် ပြည်ထောင်စု မြန်မာနိုင်ငံတော်ကြီး ဖက်ဒရယ် ယူနစ် တစ်ခုအဖြစ် ခိုင်မာစွာ ရပ်တည်နိုင်ရေးအတွက် ဆက်လက် ကြိုးပမ်း ဆောင်ရွက်သွားမည်ဖြစ်သည်။ Zomi Revolutionary Army Eastern Command, Zomi Political Coordination Committee, Mount Elijah Camp, Zogam. Tua i simkhiat teng pen ZRA Eastern Command ZPCC in ah CJDC thusuah tawh kisai thukkikna lai hi in ah, tu-in ah Zogam Charter a painhnit Siamah Sasan in ah simkhiatna hong nei ding hi. မင်္ဂလာပါရှင်။ ကျမကတော့ ဇိုဂံ ပဋိညာဉ် တင်ဆက်ပေးမယ့်သူ စာဆန်း ဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ ဇိုဂံ ပဋိညာဉ် အခန်း 2 ရည်ရွယ်ချက်။ ဇိုဂံ အတွင်း လက်နက် အားကိုးနိုင်ထက် စီးနင်း နိုင်ငံရေး အာဏာ သိမ်းယူခြင်းနှင့် ပြည်သူလူထုအပေါ် ညှဉ်းပန်း နှိပ်စက်ခြင်းများ လုံးဝ ပပျောက်ရေးနှင့် ထပ်မံ မပေါ်ပေါက်လာရေး ဇိုဂံ ပြည်သူလူထု၏ အခြေခံ လူ့အခွင့်အရေးများ အစဉ် တည်တံ့ ခိုင်မြဲစေရန် အတွက် ဤ ဇိုဂံ ပဋိညာဉ်ကို အတည်ပြု ပြဋ္ဌာန်း လိုက်သည်။ ဇိုဂံ အတွင်း ပြည်သူ့ လုံခြုံရေး နှင့် ကာကွယ်ရေး အဖွဲ့အစည်းများ ဖြစ်သော လက်နက်ကိုင် စစ်တပ် နှင့် ရဲတပ်ဖွဲ့ များမှ ပြည်သူလူထု မှ ရွေးချယ် တင်မြှောက်သော အစိုးရ အဖွဲ့ ၏ လက်အောက် တွင် သစ္စာခံ ပြီး ပြည်သူ့ ဝန်ထမ်း လက်နက်ကိုင် တပ်ဖွဲ့ များ ၏ လိုက်နာ ရန် ပြဋ္ဌာန်း ထား သော စစ်ဘက် ဆိုင်ရာ ကျင့်ဝတ် များကို လိုက်နာ ခြင်း၊ လူ့တန်ဖိုး နှင့် လူသား ဂုဏ် သိက္ခာ ကို လေးစား လိုက်နာ ခြင်း ပြု ရန် ဤ ဇိုဂံ ပဋိညာဉ် ကို ရေးဆွဲ ပြဋ္ဌာန်း လိုက်သည်။ ဒီမိုကရေစီ ဖက်ဒရယ် ပြည်ထောင်စု အတွင်း ဒီမိုကရေစီ ယဉ်ကျေးမှု ထွန်းကား ပြီး လူ့အခွင့်အရေး နှင့် ဌာနေ တိုင်းရင်းသား အခွင့်အရေး အပြည့်အဝ ကျင့်သုံး သည့် ကိုယ်ပိုင် အခွင့်အရေး နှင့် ကိုယ်ပိုင် ပြဋ္ဌာန်း ခွင့် ရရှိသော ဖက်ဒရယ် နယ်မြေ တစ်ခု အဖြစ် ရပ်တည် နိုင်ရန် ဇိုဂံ ပဋိညာဉ် ကို ရေးဆွဲ ပြဋ္ဌာန်း သည်။ ဇိုဂံ အစိုးရ နှင့် ပြည်ထောင်စု အစိုးရ အကြား ပူးပေါင်း ဆက်ဆံ ရာတွင် နိုင်ငံရေး အာဏာ ခွဲဝေခြင်း၊ အခွန် ဘဏ္ဍာ ခွဲဝေခြင်း၊ ဖက်ဒရယ် ဘဏ္ဍာ ခွဲဝေခြင်း၊ သယံဇာတ အရင်း အမြစ် ခွဲဝေခြင်း တို့ ကို ဇိုမီး ပြည်သူလူထု ၏ ဆန္ဒ နှင့် အညီ လိုက်နာ ကျင့်သုံး နိုင်ရန် အတွက် ဇိုဂံ ပဋိညာဉ် ကို ရေးဆွဲ ပြဋ္ဌာန်း သည်။ ခေတ် အဆက်ဆက် အာဏာရှင် လက်အောက် တွင် ဇိုမီး တိုင်းရင်းသား တို့ အပေါ် ကျင့်သုံး ခဲ့သည့် သွေးခွဲ ဆက်ဆံရေး အုပ်ချုပ်မှု စနစ် ကြောင့် ဖြစ်ပေါ် ခဲ့သော ညီနောင် သားချင်း များ အကြား မျိုးနွယ်စု များစွာ အဖြစ် စိတ်ဝမ်း ကွဲ ခဲ့ရမှု များကို သမိုင်း သင်ခန်းစာ ယူ ၍ ဇိုမီး ဟူသည့် လူမျိုး တစ်မျိုး အနေဖြင့် ပြန်လည် သွေးစည်း ညီညွတ်ရေး အတွက် ဇိုဂံ ပဋိညာဉ် ကို ခိုင်မာစွာ အတည်ပြု သည်။ လူမျိုး တကာ တွင် လူမျိုး တစ်မျိုး အနေဖြင့် ဇိုမီး တိုင်းရင်းသား တို့ ၏ ရိုးရာ ထုံးတမ်း စဉ်လာ ပညာရေး၊ လူမှုရေး၊ စီးပွားရေး နှင့် ရပိုင်ခွင့် အခွင့်အရေး အားလုံး ကို ထိန်းသိမ်း ကာကွယ် စောင့်ရှောက် နိုင်ရန် အတွက် ဇိုဂံ ပဋိညာဉ် ကို ရေးဆွဲ ပြဋ္ဌာန်း သည်။ ဇိုမီး တိုင်းရင်းသား တို့ ၏ အမျိုး ဂုဏ် ဇာတိ ဂုဏ် မြင့်မား လာစေ ရန် ကိုယ်ပိုင် ယဉ်ကျေးမှု ဓလေ့ ထုံးတမ်း များ ကို ခိုင်မာစွာ စောင့်ထိန်း နိုင်ရန် နှင့် ဇိုဂံ တွင် လူမျိုး နှင့် ယဉ်ကျေးမှု ထွန်းကား ပြီး စဉ်ဆက် မပြတ် ဖွံ့ဖြိုး တိုးတက် နိုင်ရန် အတွက် ဇိုဂံ ပဋိညာဉ် ကို ရေးဆွဲ ပြဋ္ဌာန်း သည်။ ဇိုမီး တိုင်းရင်းသား များ အတွင်း တွင် အမှန်တရား ထွန်းကား ၍ ဖြောင့်မတ်ခြင်း၊ တရားမျှတ ခြင်း၊ ဥပဒေ လေးစား လိုက်နာမှု ရရှိ ခြင်း များ ကို ယဉ်ကျေး သည့် လူ့ ဂုဏ် သိက္ခာ ရှိသော လူမျိုး တစ်မျိုး အနေဖြင့် ရပ်တည် စောင့်ထိန်း နိုင်ရန် အတွက် ဇိုဂံ ပဋိညာဉ် ကို ချမှတ် ရေးဆွဲ ပြဋ္ဌာန်း သည်။ မင်္ဂလာပါရှင်။ ကျမကတော့ ဇိုဂံ ပဋိညာဉ် တင်ဆက်ပေးမယ့် Zogam Media, Zogam TV i program a ban zom lai ni hang inah, Zomi Revolutionary Army inah hih NUG ကာကွယ်ရေး ဝန်ကြီးဌာန tawh Zoom meeting a neihnate a kipan inah thukimnate tawh kizui in Zogam sungah thautawi kipawlna tuamtuam a om loh nadingin ngetna tua statement hong sim lai ning. Eastern Command Zomi Revolutionary Army Headquarters Tedim Tonzang Zogam ဒု ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး ကာကွယ်ရေး ဝန်ကြီးဌာန အမျိုးသား ညီညွတ်ရေး အစိုးရ ပြည်ထောင်စု မြန်မာနိုင်ငံတော် ရက်စွဲ 2022 ခုနှစ် ဖေဖော်ဝါရီလ 12 ရက် အကြောင်းအရာ ဇိုမီးဒေသ လုံခြုံရေးနဲ့ ဒေသတွင်းမှာ အကြမ်းဖက်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များ ဖယ်ရှားနိုင်ရေးအတွက် ကူညီဆောင်ရွက်ပေးရန် တောင်းဆိုခြင်း။ ရည်ညွှန်းချက် 1၊ 3 ရက် 7 လ 2021 ရက်တွင် NUG ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာနနဲ့ ZPCC ZRAC တို့အကြား Zoom online meeting ပြုလုပ်ခြင်း။ နံပါတ် 2၊ 7 ရက်နေ့ 6 လပိုင်း 2021 ရက်နေ့တွင် NUG အစိုးရ ယာယီသမ္မတ ဒူဝါလရှီးလမှ အရေးပေါ်အခြေအနေ တည်ဆဲကြေညာစဉ် နံပါတ် 7 အချက်တွင် ပြောကြားချက်။ လေးစားအပ်ပါသော ဝန်ကြီးခင်ဗျာ၊ ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံတွင် စစ်အာဏာရှင်စနစ် အမြစ်ပြတ် ချေမှုန်းနိုင်ရန်နဲ့ ဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီစနစ် ကျင့်သုံးနိုင်ရန်အတွက် ဝန်ကြီးနှင့်တကွ အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ NUG တို့မှ ကောင်းမွန်စွာ ဦးဆောင်မှုပြုနိုင်ပါစေကြောင်း ဇိုမီးတော်လှန်ရေးတပ်မတော် အရှေ့ပိုင်းတိုင်း နှင့် ဇိုမီးနိုင်ငံရေးဆိုင်ရာ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ရေးကော်မတီမှ ဆုမွန်ကောင်းတောင်းလျက် နှုတ်ခွန်းဆက်သပါသည်။ ZPCC ZRA Eastern Command အနေဖြင့် စစ်အာဏာရှင်စနစ် အမြစ်ပြတ်ချေမှုန်းရေးနဲ့ ဇိုမီးဒေသကာကွယ်ရေးအပြင် ဇိုမီးဒေသများကို စုစည်း၍ ဇိုမီးပြည်နယ်ဟူသည့် ဖက်ဒရယ်ယူနစ်တစ်ခုအဖြစ် ပြည်ထောင်စုအတွင်း၌ ရပ်တည်နိုင်ရန် ဇိုကံပဋိညာဉ်ပါ ပြဋ္ဌာန်းချက်များအတိုင်း ကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်လျက်ရှိပါသည်။ စစ်အာဏာရှင်စနစ် လုံးဝပပျောက်ရေးအတွက် တစ်နိုင်ငံလုံးအတိုင်းအတာဖြင့် အမြစ်ပြတ်ချေမှုန်းနိုင်ရန် မြေပြင်အခြေအနေနဲ့ အချိန်အခါပေါ်မူတည်၍ NUG အစိုးရနဲ့ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ရန် ကျွန်တော်တို့ဘက်မှ အဆင်သင့်အနေအထားဖြစ်နိုင်ရန် အစဉ်အမြဲအလေးထား၍ ကြိုးစားဆောင်ရွက်လျက်ရှိပါသည်။ လေးစားပါသော ဝန်ကြီးခင်ဗျာ၊ ဝန်ကြီးကိုယ်တိုင်နဲ့ ကျွန်တော်တို့ ZPCC ZRA Eastern Command အဖွဲ့တို့ Zoom online video conference ပြုလုပ်ခဲ့စဉ်က တိုင်းရင်းသားနယ်မြေများတွင် တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်းများက ၎င်းတို့နယ်မြေအသီးသီး၏ လုံခြုံရေးနဲ့ ကာကွယ်ရေးတာဝန်ကို တာဝန်ယူဆောင်ရွက်ကြရန်နဲ့ စစ်အာဏာရှင်စနစ်အား အမြစ်ပြတ်ချေမှုန်းနိုင်ရေးအတွက် ပြည်ထောင်စုတစ်နိုင်ငံလုံး ပူးပေါင်းပါဝင်ကြရန်ဟူ၍ ကျွန်တော်တို့ တိုက်တွန်းမှာကြားခဲ့သည့်အတိုင်း ကျွန်တော်တို့ဘက်မှ ကြိုးပမ်းလာခဲ့ရာ ယခုအခါ ZRA Eastern Command အနေဖြင့် ကျွန်တော်တို့ ဇိုမီးဒေသကို ကာကွယ်နိုင်ရန်အတွက် လိုအပ်မည့် အထောက်အကူပြုပစ္စည်းများမှစ လူအင်အား၊ လက်နက်အင်အားများကို အဆင်သင့်အနေအထားတွင် ရှိနေနိုင်ခဲ့ပြီဖြစ်သည်။ မြန်မာတစ်ပြည်လုံးအတိုင်းအတာဖြင့် စစ်အာဏာရှင်လက်အောက်မှ လွတ်မြောက်နိုင်ရေးအတွက် အတူတကွ ရုန်းထွက်ချီတက်တိုက်ခိုက်ရမည့်အချိန်အား စောင့်မျှော်လျက် အမိဇိုကံ ဇိုမီးပြည်ကာကွယ်မှုအား ဦးစားပေးအဖြစ် ကနဦးဆောင်ရွက်သွားပါမည်။ လေးစားပါသော ဝန်ကြီးခင်ဗျာ၊ လတ်တလောအချိန်တွင် နွေဦးတော်လှန်ရေးနဲ့ PDF အမည်ကို ခုတုံးလုပ်ကာ ဇိုမီးပြည်အတွင်း၌ ကျေးရွာနဲ့ နေအိမ်များကို ဖျက်ဆီးမှုပြုခြင်း၊ ကလေးသူငယ်များနဲ့ အမျိုးသမီးများအပါအဝင် ပြည်သူလူထုအပေါ် လက်နက်အားကိုးကာ အကြမ်းဖက် ကြိမ်းမောင်းခြိမ်းခြောက်မှုပြုခြင်း၊ မဟုတ်မမှန်သတင်းများဖြင့် ပြည်သူကို လိမ်လည်မှုပြုခြင်း၊ အထူးသဖြင့် online social media ပေါ်တွင် ရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိ သတင်းအမှားများဖြင့် လိမ်လည်ဖန်တီးကာ ရေးသားပြောဆိုခြင်း စသည်များကို ပြုလုပ်နေသည့် လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ များပြားလာသည်ကို တွေ့မြင်နေရပါသည်။ ဇိုမီးဒေသအတွင်းမှာ အကြမ်းဖက်မှုပြုလုပ်နေသည့် လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များ ထွက်ခွာသွားရန် ဒေသခံများမှ အလွန်လိုလားကြသော်လည်း အကြမ်းဖက်သူများသည် လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များဖြစ်သောကြောင့် ထွက်ခွာဖို့အရေးကိုမူ ပြည်သူဘက်မှ မပြောဆိုဝံ့ မတိုင်ပင်ဝံ့ ဖြစ်နေကြသည်။ ဤသို့သော အကြမ်းဖက်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များ၏ အကြမ်းဖက်မှုပြုခြင်းကို ခံစားခဲ့သည့် ပြည်သူများက အကြမ်းဖက်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များကို ဇိုမီးပြည်မှ တိုက်ထုတ်ပေးရန် ကျွန်တော်တို့ ZRA Eastern Command ထံသို့ အကြိမ်ကြိမ် လျှောက်ထားခဲ့ကြပါသည်။ ကျွန်တော်တို့ ZRA Eastern Command အနေဖြင့် ပြည်သူလူထု၏ လျှောက်ထားချက်နှင့်အညီ အကြမ်းဖက်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များကို ဇိုမီးဒေသတွင်းမှ တိုက်ထုတ်ရန် လိုအပ်နေပြီဟု ယူဆပါသည်။ လူနေအိမ်များကို ဖျက်ဆီးမှုပြုလုပ်ကာ ကလေးသူငယ်နှင့် အမျိုးသမီးများမှအစ ပြည်သူလူထုကို ကြောက်လန့်အောင် လက်နက်ဖြင့် ခြိမ်းခြောက်မှုပြုလုပ်နေသော အကြမ်းဖက်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များကို ဇိုမီးဒေသတွင် လုံးဝအလိုမရှိကြောင်း ဖော်ပြအပ်ပါသည်။ ဇိုမီးဒေသတွင်းရှိ အကြမ်းဖက်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များကို ZRA Eastern Command အနေဖြင့် တိုက်ထုတ်နိုင်ရန် ဝန်ကြီးနှင့်တကွ NUG အစိုးရ ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာန၏ အသိအမှတ်ပြုနားလည်မှု ရရှိနိုင်ရန် လေးစားစွာ ကြိုတင်အသိပေးကြောင်းကြားအပ်ပါသည်။ ဇိုမီးဒေသတွင်း၌ လှုပ်ရှားနေသော အကြမ်းဖက်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များကို 2022 ခုနှစ် ဖေဖော်ဝါရီလ 20 ရက်နေ့တွင် ကျရောက်မည့် ဇိုမီးအမျိုးသားနေ့ Zomi National Day မတိုင်ခင် တိုက်ထုတ်သွားရန် ZRA Eastern Command မှ ရည်ရွယ်ထားပြီးဖြစ်၍ ဝန်ကြီးနှင့် NUG ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာနအနေဖြင့် မလိုလားအပ်သော ပြည်တွင်းစစ်မဖြစ်ပွားရေးအတွက် လိုအပ်မည့်အစီအမံများ ရေးဆွဲဖော်ဆောင်ကာ ကူညီပေးပါရန် တောင်းဆိုအပ်ပါသည်။ လေးစားအပ်ပါသော ဝန်ကြီးခင်ဗျား၊ ကျွန်တော်တို့ ဇိုမီးဒေသတွင်းရှိ PDF, CDF အမည်ခံ အကြမ်းဖက်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များကို 2022 ခုနှစ် ဖေဖော်ဝါရီလ 15 ရက်နေ့ မတိုင်ခင် ဇိုမီးပြည်မှ အပြီးထွက်ခွာသွားနိုင်ရန်အတွက် NUG အစိုးရ ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးအနေဖြင့် တရားဝင်ညွှန်ကြားပေးနိုင်ပါရန် ထပ်မံတောင်းဆိုပါသည်။ ဆက်လက်၍ NUG အစိုးရမှ ဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီပြည်ထောင်စု တည်ဆောက်ရာတွင် တိုင်းရင်းသားအားလုံး ပါဝင်နိုင်ရေးမူကို လက်တွေ့ပြသသည့်အနေဖြင့်၎င်း၊ ZRA Eastern Command အနေဖြင့် ခိုင်မာကျစ်လျစ်စွာ ဖွဲ့စည်းထားသည့် တိုင်းရင်းသားတော်လှန်ရေးတပ်မတော်တစ်ရပ် ဖြစ်သည်နှင့်အညီ ဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီပြည်ထောင်စု တည်ဆောက်ရာ၌ NUG အစိုးရနှင့်အတူ အပြည့်အဝပူးပေါင်းပါဝင်နိုင်ရေးအတွက် အထက်ပါ ကျွန်တော်တို့၏ တောင်းဆိုမှုကို NUG အစိုးရမှ အလေးအနက်ထား ဆောင်ရွက်ပေးပါရန် လေးစားစွာ တင်ပြတောင်းဆိုအပ်ပါသည်။ Zomi Revolutionary Army Eastern Command, Mount Elijah Zogam, Colonel Mai San T, Commander in Chief. Tua teng hi cin ah, tuni Zogam TV program tua teng hi a, a tomna kong gen nop a, lungdam kong ko nop a, Zogam TV, Zogam Media, Zogam TV hong thapia, hong en leh kicin lahna tampi tak om hangin ah, thang pia tangtang a kuamah peuh Zomi u le naute, nu le pate tungah lungdam mahmah cih lungdamna thu hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, a beisa kala episode ngana tawh kisai in ah, tavuan hong laksak Pu Zogam Mungno tungah zong lungdam mahmah hi cih tua hong gen nuam ing hih panin ah. Tua khit ciangin ah, Zogam Media tawh kisai in ah, haksatna le kisapna tampi tak om in ah, Zogam Media tha pia a panpih nuamnuam uh leh Pu Joseph Lian Bawi ahi zongin, Pu Hau Mung tungah ahi zongin ah, kei tungah ahi zongin ah, panpihna kipia thei hi cih tua hong gen nuam ing in ah, panpihna ahi zongin, thapiakna ahi zongin ah, lawm le gualte tungah tua thakin a khat vei hong pulak ing. I lungdam hi. Tuni Zogam Media, Zogam TV hong en u le nau Zomi a kuamah peuh tungah om nuam le mangpha. Tuni a din tua zah.